Къамел до Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля. Режиссерски пульт хьалха Саидгусейнова Светлана. Шу ладугӀуш ду керлачу хаамашка. ДегӀастан хин волу куьйгалхочо Васильев Владимира кадам бина поэтан Дементьев Андрейн гергарчарна. Суна чӀогӀа халахета цӀе яххана поэт, журналист, юкъараллин гӀуллакххо Дементьев Андрей валар. Ас даггара кадам бо цуьнан гергарчарна, уллорчарна, элира цо. Дементьев Андрей поэтически кхолларалла доьзна ду мукъамашца. Иза ву шуьйра йовзаш йолу эшарийн, безаман, доттагӀаллин, даймехкан хьокъехь йолу эшарийн автор. Андрей Дмитриевич вайн дагахь даима висар ву кхоллараллин интеллигенцин къегина векал санна, бохуш дӀаерзийна республикан куьйгалхочун телеграмма. 2018-чу шеран бюджет хьокъехь долу законан, цхьа могӀа кхин долу законопроекташ юкъа хийцамаш далор июньски сессехь дагестански депутаташа. Президиуман кхеташонехь дийнан повестка йийцира Шихсаидов Хизрис. 22 июнехь дӀахьон йолу сессехь дуьйцур ду 22 хаттар. ШолгӀа дешарехь тӀелоцур ду «О правовом регулировании патриотического воспитания» аьлла долу законопроект. Закон дӀадолорхо ву республикан прокурор. Бюджет хьокъехь долу законопроектан хийцамаш далор ду республикин федеральни бюджетера кхин тӀедолчу ахча къасторца. Республикански бюджет харжаш алсам йолуш ю 315 миллион. Уьш хьажор ду образованина, аьхкенан лагершкахь берийн могушалла таярна, могушалла Ӏалашъярна. Муха яьхаш ю хьо ДегӀастан лаьмнийн районаш, муха гӀоле даха мегар ду цуьнан социально-экономически хьал, меттигера бахархошна белхан меттиг кхоллар? И хаттарш дийцира республикан правительствехь Здунов Артёма куьйгалла деш дӀаяьхьначу кхеташонехь. Профильни ведомствийн куьйгалхой хьаьжира ДегӀастан лаьмнийн территорешна гӀо дарна пачхьалкхан программа кхочушъяре. Коьрта докладчик вара экономикан территориальни кхиаран министр Хасбулатов Осман. Цуьнан дешнашца 6 миллион хьажийна цхьа могӀа инвестиционни проекташ кхочушъян, къастийна юртбахаман декъехь. Здунов Артёма кхайкхам бира жигара болх дӀабахьа лаьмнийн районашкара юртбахаман производителашна пачхьалкхан гӀо дарехь. Махачкалан мэрин кхеташонехь жамӀаш дира дӀаяьхьначу гуьйренан Ӏаннан муьран, дийцира 2018-чу шеран хӀусаман коммунальни объекташ кечъярха гуьйренан Ӏаннан муьре. ДегӀастан пачхьалкхан хӀусаман инспекцехь бина хаамца, мероприятехь дакъалаьцира гӀалин администрацин куьйгалхочун гӀоьнчо Алиев Мурада, хӀусаман инспекцин куьйгалхочун гӀоьнчо Алиомаров Айдемира, Капремонт Дагестанский фонд куьйгалхочо Алиев Магомеда, кхин болу официальни накъосташа. Алиев Мурада гуьйренан Ӏаннан муьран кечам бан Ӏалашонца хаам бира, кечйина хилар план хӀусаман коммунальни комплексан хьолан талораш дан. Билгалдаьккхира, план хӀоттош тидаме эцна хилар дерриге хаттарш дӀадаханчу шарахь хьалхахьийтина хилла долу. Спорт керланаш. 15 регионера 380 кепара охьатогуш латархо хилира Советский Союз турпалхочун Абакаров Кадин призашна еллина ерригроссийский турниран декъашхой. Къийсадаларш дӀадаьхьира Цумадинский районера Агвали эвлахь. Турнирехь дакъалаьцира ГӀалгӀайчуьра, ХӀирийчуьра, Краснодарский крайра, Ярославский областера, Ставрополера, Астраханера, Волгоградера, Москвера, Санкт-Петербургера латархоша, ДегӀастан гӀалашкара, районашкара спортхоша. Аш ладуьйгӀира керлачу хаамашка.